zero, a, u, a or zero, e or u, or m. I, a, ima, e. Student. Student, studenta, studentu, studenta, studente, studentom. Studenti, studenata, studentima, studente. So we put an extra a in genitive plural to avoid ambiguity with singular form, studenta. Stol. Stol, stola, stolu, stol, stole, stolom. Stolovi, stolova, stolovima, stolove. And you would use evi for ključ, ključevi, puš, puževi, and so on. Pas. Pas. Psa, psu, psa, psu, psom. Psi, pasa, psima, pse. Again the same thing with genitive plural. Ats, as, an, and so on. Lijep. Definite with e and indefinite with 0. Lijep, indefinite. Lijepi, definite. Lijepi, lijepog, lijepom, lijepog, lijepim. Lijepi, lijepih, lijepim, lijepe. Grozan, groznog.